media persons rokno. Ano jotono saimano tini 4th July, Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan o kaisa anti drug awareness program o chini performance khaina bagwi chini belai famous wngjak, viral wngjak, chini Arunachal ni chini rwchapmung kwrwng Jyoti Riba phai tongo Bubagrani ringma bai. Bo tabuk 12:15 ni Guwahati ni flight, tabuk flight o tongo, tei swrapsa kheno bo land khai phaisinai. Bubagra naimani khe bo tabuk belai young chwrai, plus bono bo borok follow khai tongo, tei bini bisingtwi chwng je Tripura hao tabuk kwbangma je chini sikla sanai rok, sikla sikli rok je drugs khai tong manwi bai je kubui tongmani abono twinai je borok ta chadi omo manwi chakha hamya amai message rinani bagwi nai aboni bisingtwi chini borok rokno kisa sikla rokno encourage khainani bagwi nai chini Jyoti Ribano Bubagra tubui tongo tei sakni tei sarigo belai hamjakgo.